Nyob zoo na, peb kwv tij Hmoob na, peb Hmoob lub neej mas yeej txom nyem kawg nkaus li no. Hnub no peb mus ua qos ntoo na, leej twg xav ua teb qos ntoo sab npaum li cas mas saib peb na. Peb pab pawg no mas yog pab pawg sib hlub na. Tus no mas nws hu ua Kwv Num na, nws lub YouTube yog Num Yaj na, thov sawv daws txhawb nqa nws na. Nws nquag kawg li, nws kuj tsis tau muaj poj niam thiab na. Nyob zoo os tus kwv, es koj lub fev hu li cas? Koj lub fev hu li cas no? Tsua Num Yaj no as. Nyob zoo na. Ib tsoom ntxhais uas tsis tau muaj tus hlub mas yog leej twg nyiam peb tus kwv no mas hu tuaj rau nws lub fev hu ua Num Tsua Yaj na. Li no xwb ua tsaug na, mam li sib ntsib sawv daws rau lwm lub sij hawm na. Thaum kawg no thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na.